The American Civil War የአሜሪካው የእርስ በርስ ጦርነት Origins of the conflict የግጭቱ አጀማመር As you learned in grade 10, the American Civil War was fought in the United States from 1861 to 1865 በአስረኛ ክፍል እንደተማራችሁት የአሜሪካ የእርስ በርስ ጦርነት በአሜሪካ የተደረገ ነው በዩናይትድ ስቴትስ ከ1860 እስከ 1865 እና between the forces coming mostly from 23 northern states of the Union and the newly formed Confederate States of America, which consisted of 11 southern states that had declared their secession. ጦርነቱ የተካሄደው በዋናነት በ23 የኖርዘርን ስቴት ወይንም ሰሜናዊ ስቴቶች አሉ እነዚህ ዩኒየን ይባላሉ ከዛ ደግሞ 11 ደግሞ ሳውዘርን ስቴቶች አሉ በደቡብ ከዩኒየኑ ወይንም ከሀገሪቷ ራሳቸውን አግልለው የወጡ አይነት ኮንፌደሬት ስቴትስ የሚባሉ ማለት ነው ኮንፌደሬት እነዚህ የሚሉት እኛ በዩኤስኤ ውስጥ አይደለንም መውጣት እንፈልጋለን secession እንፈልጋለን ወይንም መገንጠል እንፈልጋለን ብለው ነው በራሳቸው ተገንጥለው የወጡት 23ቱ ስቴቶች ደግሞ ዩኒየን ናቸው ከዩኒየኑ ነው ተገንጥለው የወጡት 11ዎቹ ማለት ነው 23ዎቹ ኖርዘርን ስቴቶች ሲሆኑ 11ዎቹ ደግሞ ሳውዘርን ስቴቶች ናቸው There were several divisive issues between the north and south of the USA. የተለያዩ ኢሹዎች አሉ የተለያዩ ጉዳዮች አሉ ሰሜኑንና ደቡቡን የተለያዩ የሚያረጋቸው ማለት ነው The south resented the economic dominance of the north. ኢኮኖሚውን በብዛት የተቆጣጠሩት ኖርዞች ሰሜኖቹ ናቸው ስለዚህ ሳውዞቹ ደግሞ ይሄንን አይደግፉትም ደቡብ ላይ ያሉት The south wanted low tariffs to ensure cheaper imports from Europe, while North wanted protective tariffs encourage their industries. ደቡቦቹ ከአውሮፓ ከሌሎች ሀገራት እቃዎችን ኢምፖርት ለማድረግ ታሪፍ ላው ታሪፍ እንዲሆን ወይንም ታክሱ ያነሰ እንዲሆን ይፈልጋሉ ኖርዞቹ ደግሞ ፕሮቴክቲቭ የሆነ ታሪፍ ነው የሚፈልጉት ላው ታሪፍ አይደለም የሚፈልጉት ኢንዱስትሪያቸውን ለማሳደግ ማለት ነው The South emphasized state rights that means the constitutional rights of the individual states of the USA ደቡቦቹ እያንዳንዱ ግዛት ያላቸውን መብቶች ላይ ነው ትኩረት የሚያደርጉት እያንዳንዱ ግዛት በሀገሪቷ ውስጥ ያሉ ግዛቶችን መብት ኢንዲቪጁዋል ስቴቶች ያላቸው መብቶች USA while the North put more emphasis on the national federal government ሰሜኖቹ ደግሞ የሀገራዊው የሆነም የፌደራል ገቨርንመንቱ መንግስቱ ላይ ነው ትኩረት የሚያደርጉት However the slavery issue outweighed all other issues and was the only issue capable of producing secession and civil war ነገር ግን ከሁሉም ጉዳዮች አንኳር ጉዳይ የሚሆነው የባሪያ ንግድ ጉዳይ ነው እና ያም ነው መገንጠሉን እንዲሁም ሲቪል ዋሩን የእርስ በርስ ጦርነቱን ያመጣው When the South lost control the political institutions of the USA they turned to secession እና ደቡቦቹ ፖለቲካ ተቋማትን እያጡ ሲሄዱ ኮንትሮል እያጡ ሲሄዱ የሀገሪቷን አቅማቸውን እያጡ ሲሄዱ ምን መረጡ መገንጠልን መረጡ Fearing the northern domination of the Union would lead to attack on slavery የፈሩትም ምንድነው የሰሜኑ ፓርት የሰሜን ግዛቶች ዶሚኔት የሚያደርጉ ከሆነ ወይንም የበላይ የሚሆኑ ከሆነ ስሌቨሪ ወይንም የባሪያ ንግድን ያጠፉታል ብለው ስላሰቡ ምክንያቱም ደቡቦቹ የባሪያ ንግድን ይፈልጉታል ባሪዎችን እንደፈለጉ ማንቀሳቀስ ይፈልጋሉ ወደ ዌስተርን ፓርቶች ኖርዝ ደግሞ ያንን አይፈልጉም Tensions grow rapidly during the 1850s ስለዚህ በ1850ዎቹ ውጥረት በሁለቱ መሃል መፈጠር ጀመረ The United States Republican Party was established in 1854 የዩናይትድ ስቴትስ
የሪፐብሊካን ፓርቲ በ1854 ተመሰረተ። The new party opposed the expansion of slavery in the western territories. ይሄ አዲሱ ፓርቲ ደግሞ ባሪያዎች ወደ ዌስተርን ወደ ምዕራቡ ድንበሮች እንዳይመጡ የሚከለክል ነው ይሄ ሪፐብሊካን ፓርቲ። The Republicans mobilized popular support among northerners and westerners who did not want to compete against slave labor እና ከስሌቭ ከባሪያ ሌበር ጋር ወይንም ጉልበት ጋር ኮምፒት ማድረግ የማይፈልጉ ሰሜኖች እንዲሁም ምዕራቦች አገዟቸው ይሄን ሪፐብሊክ ፓርቲ ምክንያቱም ስሌቨሪን ኤክስፓንሽን ኦፍ ስሌቨሪን ስለሚቃወም ማለት ነው። ስለዚህ ሰሜኖቹ ምዕራቦቹ ይሄን የሪፐብሊካኖችን ደገፏቸው። 1860 was a year of presidential election 1860 ፕሬዝዳንታዊ ምርጫ የተደረገበት ነበር። At that time the Republican Party had a very good candidate named Abraham Lincoln እና በዛ ጊዜ ሪፐብሊካኑ ጥሩ ሰው ነበራቸው አብርሃም ሊንከን የሚባል ተመራጭ ማለት ነውና who was an effective politician, an able speaker and an attractive personality እና ኢፌክቲቭ የሆነ ፖለቲሻን ነው ወይንም ብቁ የሆነ ፖለቲሻን ነው የመናገር ብቃት አለው እና የሚስብ ስብዕና አለው። He was a man who appealed to ordinary northerners because he was self-educated man. የተማረ ሰው ስለሆነ በሰሜኖቹ ዘንድ ተቀባይነት ያገኘ ሰው ነበር። In 1860 Lincoln's election as president triggered secession in the South as the South had warned before the election. ስለዚህ በ1860 ሊንከን ፕሬዝዳንት ሆኖ መመረጡ ደቡቦቹ መገንጠላቸውን እንዲያረጋግጡ ሆነ ማለት ነው። መጀመሪያ ዋርን አድርገው ነበር እንገነጠላለን ብለው የተዘጋጁ ነበሩ። ምርጫው ሲካሄድ ተገነጠሉ። ሊንከንስ ኤሌክሽን was seen as an intolerable threat to slavery in the South. የሊንከን መመረጥ ለምን በደቡብ ላለው የባሪያ ንግድ ትሬት አስጊ ነገር እንደሆነ ነው የታሰበው። ለምን ኦሬዲ ሪፐብሊካኖቹ ባርነትን ይቃወማሉ። ሊንከን ከተመረጠ ደግሞ ያው ለባሪያ ንግዱ አስጊ ስለሚሆን ደቡቦቹ ተገነጠሉ ማለት ነው። Before Lincoln took office 7 states seceded from the Union. ሊንከን ከመመረጡ በፊት 7 ስቴቶች ራሳቸው ተገንጥለው ነበር ከዩኒየኑ። Establishing a rebel government known as the Confederate States of America. የአመጽ ግሩፕ ወይንም የአመጽ መንግስት ነው የፈጠሩት። ምን ብለው ራሳቸውን Confederate States of America ብለው ማለት ነው። በፌብሩዋሪ 9 1861 ላይ they took control of federal forts and property within their boundaries. በክልላቸው ያሉ የፌደራል ምሽጎችን ፕሮፐርቲዎችን ተቆጣጠሩ ማለት ነው እዛ እነዚህ ደቡቦቹ። On March 4 1861 Abraham Lincoln was sworn in as president of the United States. ማርች 4 1861 ላይ አብርሃም ሊንከን የአሜሪካ ፕሬዝዳንት ሆነ ማለት ነው። እና in his inaugural address he called secession legally void. እና በምረቃው በፕሬዝዳንትነት ምረቃው ምንድነው ያለው? secession መገንጠል ትክክል እንዳልሆነ ወይንም የማይፈቀድ እንደሆነ ተናገረ ማለት ነውና he states he had no intent to invade the southern state but would use force to maintain possession of the federal property. የደቡብ ግዛቶችን ለመውረር ፎርስ እንደማይጠቀም አወራ፣ ምንም ፍላጎት እንደሌለው፣ ነገር ግን የፌደራል ፕሮፐርቲዎችን እንደሚያስመልስ ተናገረ በኃይል። Then Lincoln called for all the states in the union to send troops to recapture the forts and preserve the union. ስለዚህ ሊንከን ምን አደረገ? በግዛቱ ያሉትን በዩኒየኑ ውስጥ ወይንም በዩኒየን በህብረቱ ውስጥ ያሉትን ግዛቶች ወታደሮቻቸውን እንዲልቁ። ለምን? ደቡብ ላይ የተወሰዱትን ፎርት ፕሮፐርቲዎች ምሽጎች ለማስመለስ ጠራ ማለት ነው። The civil war and its results.
እርስ በርስ ጦርነቱና ውጤቱ ምንድነው? The Northerners were willing to fight to end secession. ሰሜኖቹ ምንድነው መገንጠል እንዳይኖር ወይንም መገንጠሉ እንዲያበቃ ነው ፋይት ያደረጉ ያሉት። The North initially was fighting to end secession, not to end slavery. በመጀመሪያ ሰሜኖቹ ፋይት ሲያደርጉ የነበሩት መገንጠሉን ለማቆም ነበር፣ ባርነቱን ሳይሆን መገንጠሉን ለማቆም ነበር። Nevertheless, slavery had caused secession and therefore the cause of the civil war were both slavery and secession. ግን ያው ባርነቱ ነው የባሪያ ንግዱ ነው መገንጠሉን እንዲመጣ ያደረገው። ስለዚህ አሁን የእርስ በርስ ጦርነቱ ምክንያት ምን ሆነ? የባሪያ ንግዱና መገንጠሉ ሆነ ማለት ነው። Why the Union prevailed or why the Confederacy was defeated in the Civil War has been the subject of extensive analysis and debate. ለምንድን ነው ዩኒየን ያሸነፈው? ዩኒየን 23ቱ ናቸው 23 ስቴቶች እና ለምንድን ነው ኮንፌዴሬሲ 11ዱ የተሸነፉት የሚለው የተለያዩ አናላይሲስ ይሰራል። የተለያየ ምክንያት አለው እና advantages are widely believed to have contributed to the union success. ያው ዩኒየኖች እንደሚያሸንፉ አድቫንቴጆችም አሏቸው። ለምን? in the civil war between the north and the south, the north had most of the advantage. በሰሜኑና በደቡቡ መሃል በሆነው ጦርነት ሰሜኖቹ ለማሸነፍ ብዙ አድቫንቴጆች አሏቸው። ምን it had more states. ከስቴት ቁጥር ብንጀምር በስቴት ይበዛሉ 23 ለ11 ነው። a much bigger population. በህዝብ ብዛትም ኖርዞቹ ይበዛሉ። more skilled labor. የተማረ የሰው ኃይል ያለበት ነው። far more industry. በኢንዱስትሪ የበለጸገ ነው። more railways. የባቡር መንገዶች በብዛት በኖርዝ ነው ያለው። much greater agricultural production. የግብርና ምርቶች በብዛት ኖርዝ ላይ ነው ያሉት except for cotton. ከኮተን ውጪ ማለት ነው። ኮተን ሳውዝ ላይ ነው የሚበዛው። much greater financial wealth. ሀብት ያለው ፋይናንሱ ያለው ኖርዝ ላይ ነው። and also naval power to block the south. የባህር ኃይል ሳውዝን ብሎክ ለማድረግ ወይንም ደቡባዊ ግዛቶችን ብሎክ ለማድረግ የሚያስችል and cut the south of essential imports. ስለዚህ ሳውዙን ወይንም ደቡቡን አስፈላጊ ከሆኑ ኢምፖርቶች ወይንም ከውጭ ከሚገቡ ነገሮች መዝጋት ይቻላል፣ ከት ማድረግ ይቻላል። Also the British and the French governments and ruling classes sympathized with the South's King Cotton. They were not strong enough to intervene the war on the side of South. ምንም እንኳን እነ ብሪቲሽ እነ ፍሬንች የነዚህ መንግስታት ከደቡብ በሚመጣው ከኪንግ ኮተን ወይንም በጥጥ ተጠቃሚ ቢሆኑም ግን ጦርነቱ ላይ ለመግባት አቅም አልነበራቸው። Nevertheless, the North did not win easily because the South had initially better generals. ነገር ግን ኖርዞቹ በቀላሉ አላሸነፉም ነበር ጦርነቱን። ለምን? ደቡቦቹ መጀመሪያም የተሻሉ ጀነራሎች አሏቸው፣ የጦር ጀነራሎች እና and fought with great determination. ሲዋጉም የነበሩት በትልቅ ጽናት ነበር። and the defensive power of firearms favored the South. እና የመከላከል ፓወር የጦር መከላከያ ብዙ ጊዜ ሳውዝ ላይ ስላለ ማለት ነውና the war lasted from 1861 to 1865. ጦርነቱ ከ1861 እስከ 1865 ለአራት ዓመታት የተደረገ ጦርነት ነበርና and claimed the lives of 620,000 people. ወደ 620,000 ህዝብን የገደለ ጦርነት ነበር። The northern motive for making the war a struggle against slavery was more acceptable. አሁን የሰሜኖቹ ምንድነው ጦርነቱ መገንጠልን ከመከልከል ይልቅ የባሪያ ንግድን መከልከል ነው የሚለው ትግል የበለጠ የሚያስማማ ነበር በሌሎችም ዘንድ። Thus making the civil war a struggle against slavery would make it politically and morally impossible for any European government to support the Confederacy.
አሁን ስለዚህ ማንንም የአውሮፓ ሀገር ኮንፌዴሬሽን እንዳይደግፍ 11ዱን ስቴቶች የሚገነጠሉትን እንዳይደግፍ ጦርነቱ የምንድነው የባሪያ ንግድን ማቆም ነው የሚለው ነገር ፖለቲካሊ ትክክል ነው ሞራሊ ትክክል ነው ስለዚህ የአውሮፓ ሰዎች የአውሮፓ ሀገራት ኢንተርቪን ሊያደርጉ አልቻሉ ጣልቃ ሊገቡ አልቻሉ because slavery was now regarded in Europe as obsolete totally wrong and totally indefensible ለምን አሁን ላይ ምን ሆኗል የባሪያ ንግድ በአውሮፓ obsolete ሆኗል ወይንም ኋላ ቀር ሆኗል የድሮ ያረጀ ሆኗል wrong ሆኗል ትክክል አይደለም እና ምንም መከላከያ የማያስፈልገው ነገር ነው ተብሎ ስለታሰበ አውሮፓዎች ወደ ጦርነቱ ሊገቡ አልቻሉ ወይንም ኮንፌዴሬሽኖችን ሊያግዙ አልቻሉ in September 1862 Lincoln issued the emancipation proclamation to become effective as January 1st 1863 በ1863 በጃንዋሪ 1 ሊንከን ምንድነው ያደረገው የነጻነት አዋጅ ነው ያወጀው The proclamation says that all slaves in rebel held territory would be free as January 1st 1863 ምንድነው የሚለው ሁሉም ያሉ ባሪያዎች በጦርነቱ አካባቢ ያሉ ባሪያዎች ሁሉም ነፃ ናቸው ከጃንዋሪ 1st ጀምሮ 1863 ጀምሮ ነፃ ናቸው አለ ስለዚህ The proclamation helped the North to recruit African American troops and many African American troops did serve with distinction in the Northern Army ስለዚህ ይሄ አዋጅ ምን ያደረገ ነው ብዙ አፍሪካ አሜሪካኖች ያ ማለት አፍሪካዊ ሆኖ አሜሪካዊ ጥቁር የቆዳ ቀለም ያላቸው አሜሪካዊያን ናቸው እና እነሱ መተው የአሜሪካን ጦር ለመቀላቀል ያስቻላቸው ነበር እና እንዳለ ባሪያዎቹ መተው ነፃ ሆነው ተቀላቀሉ እና ተዋጉ አገለገሉ The proclamation also damaged the South by encouraging slaves in the Confederacy to run away from the plantations especially when the Northern Army advanced into the South ስለዚህ ያዋጅ የደቡቡን ፓርት ያዳከመ ነበር ለምን በተለያዩ ፕላንቴሽኖች በተለያዩ ፋብሪካዎች ውስጥ ያሉ ባሪያዎች እንኳን እንዲያመልጡ እንዲሸሹ እድል የሰጠ በመሆኑ ስለዚህ ኮንፌዴሬሲዎቹ ምን ሆኑ ተዳከሙ In April 1865 the Confederacy was finally defeated unconditionally and completely በ1865 ኮንፌዴሬሲው ሙሉ በሙሉ completely ተሸነፈ ማለት ነው A few days later on April 14 1865 Lincoln was assassinated by a Southern fanatic named John ዊልክስ ቡዝ ነገር ግን በ1865 ከጥቂት ቀናት በኋላ ኤፕሪል 14 ላይ ከደቡብ ወግ አጥባቂው አንዱ ሊንከንን ገደለው ማለት ነው ጆን ዊልክስ ቡዝ የሚባል ከደቡቦቹ The civil war decided once and for all the issues of secession and slavery ስለዚህ ጦርነቱ መገንጠልን እንዲሁም ባርነትን ለአንዴና ለመጨረሻ ጊዜ የቋጨ ነበር ያን ጉዳይ both ended by the victory of the north ሁለቱም በሰሜኑ አሸናፊነት መገንጠሉም ቀረ slaveryውም ቀረ after the civil war southern political leaders had virtually no impact on the immediate post-war decision ከጦርነቱ በኋላ በሚደረጉ ውሳኔዎች የደቡብ የፖለቲካ መሪዎች ምንም ድርሻ አልተሰጣቸው ነበር Thus several amendments to the US Constitution were made ስለዚህ የተለያዩ US Constitution ላይ ወይንም ህገ መንግስቱ ላይ የተለያዩ ማሻሻያዎች ተደረጉ The 13th 14th and 15th 13ኛው 14ኛው እና 15ኛው The 13th abolished slavery 13ኛው ማሻሻያ ምንድነው slavery ወይንም የባሪያ ንግድን ያጠፋ ያቆመ ህገ መንግስት ላይ የተጻፈ ህግ ነው The 14th granted citizenship to former slaves መጀመሪያ ባሪያ ለነበሩ ሰዎች ዜግነትን የሰጠ ነው 14ኛው
the 15th allowed them to vote 15ኛው ጭራሽ እነዚህ ባሪያዎች መምረጥ ይችላሉ ዜጋ ከሆኑ መምረጥ ይችላሉ ያለ ነበር